sungguh Sairam. ya Sairam. Nah, malam ini kita berbahagia. Saya lihat di list partisipan malam ini para sesepuh hadir. Ada Pak Mohan Leo, ada Pak Nur Cahya, ada Pak Danes, Bro Asok, Bro Wijay. Luar biasa sekali. Terima kasih Bapak-bapak, para sepuh kami yang terhormat, dan masih banyak lagi yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Luar biasa sekali. Nah, seperti biasa, kita ucapkan terima kasih yang tiada terhingga kepada Profesor Suryas Gowin yang selalu berkenan meluangkan waktu di tengah kesibukan yang begitu padat, memenuhi permohonan kita untuk membimbing kita semua yang secara rutin bisa belajar setiap minggu di sesi Sairama ini. Mari bersama-sama kita sambut dengan hormat Profesor Suryas Gowin. Yes, Sairam, Prof. Sairam, terima kasih Ibu. Dengan limpah kurnia Bhagawan Baba, sekali lagi kita jumpa di program Sairama. Terima kasih kerana bersama dengan kita untuk melanjutkan. Ya, boleh dengar? Ya, halo? Bisa Prof, bisa Sairam. Ya. Sairam. Dengan itu kita boleh dapat melanjutkan tentang bagaimana kita boleh tinjau buat analisa tentang seperti saya Bhagawan Baba, ajaran Bhagawan Baba supaya kita boleh dapat hidup dengan bahagia dan harmoni. So, seperti biasa, minggu lepas, adakah siapa nak kongsi pengalaman atau ada pertanyaan tentang apa yang kita belajar minggu lepas? Inilah masanya. Nah, seperti biasa ya Bapak Ibu, mari kita tuangkan semua pertanyaan ataupun sharing apa saja. Kita sudah belajar sampai 48 sesi sudah berlalu. Jadi silakan berbagi atau bertanya sesuatu dan Profesor Suryas dengan sangat senang hati akan menjelaskan kepada kita, menepis semua keraguan yang ada. Silakan boleh langsung di unmute atau tulis di chat box. Silakan. Boleh. Nah, saya tidak tunjuk-tunjuk ya, bisa langsung dimulai. Oke. Di chat box belum ada. Sairam, Pak Danes muncul di layar. Sairam, Pak Danes. Ya. Sairam, mungkin bisa review yang minggu lalu membahas tentang apa sedikit saja mungkin berkaitan dengan apa minggu lalu. Itu jangan tanya sebab minggu lalu itu jangan, kita masih itu kita jangan tanya ya, sebab mungkin semua orang sudah lupa. Iya, jangan kita tanya itu ya. Kita kan masih bicara tentang kemurnian badan, kemurnian pikiran, kemudian perasaan. Jadi bagaimana kita memurnikan itu selama perjalanan kita ya? Ya. Kalau misalkan seperti itu nanti balik ke Bro Giri. Oke, Bapak Ibu ada yang bertanya kah? Sepi nih Prof, tidak yang bertanya atau sharing mungkin? Ya. Saya ada bertanya. Ya, boleh. Oke, boleh. Sairam, Profesor Suryas. Silakan. Minggu lalu dijelaskan cara memurnikan hati dengan ilustrasi sebuah tangki air yang kotor, terus diisi air sampai tangki itu bersih sehingga nanti akan keluar airnya menjadi bersih juga. Saya ingin bertanya kalau teknik memurnikan hati dengan mencabut akarnya yang pernah diajarkan juga dengan Ho'oponopono itu seperti apa, Profesor Suryas? Apakah itu juga untuk memurnikan hati? Ya, Ho'oponopono itu yang diajar semata-mata untuk kalau sebenarnya apabila kita ada masalah yang
besar ataupun menghadapi cabaran di dalam kehidupan kita, ada satu perselisihan antara satu sama lain. Yang kita maksudkan itu ialah segala perselisihan di dunia ini bukan falsafah. Ini bukan Bhagawan Baba, ajaran Satya Sai Baba bukan satu falsafah, bukan sebagai satu filosofi ataupun just baca dan sebagainya. Dan orang cakap, ini real life, bagaimana untuk hidup, ini cakapan seperti ini tidak betul. Kerana apa yang suami bagi kepada kita ialah ubat. Ubat itu kalau kita makan, kita sihat dan boleh hidup di dalam dunia ini untuk menghadapi segala cabaran. So, ini bukan just mere falsafah, ini ialah satu cara bagaimana kita harus hidup. Segala perselisihan yang kita ada, segala cabaran yang kita ada, saya sudah sebutkan bahawa dunia ada dua jenis. Satu yang kita panggil inner world, satu yang dipanggil outer world. Outer world ialah di seluruh kita, keluarga, ataupun bisnes kita, ataupun pelajaran, ataupun sekolah dan sebagainya. Ini di outer world. Okay? Tetapi yang penting sekali ialah inner world. Selama ini banyak orang tumpu perhatian kepada outer world sahaja. Mereka mengawaskinikan, mereka mengaturkan segala apa yang berlaku di dalam outer world untuk mendapatkan kebahagiaan. Tetapi Bhagawan selama 85 tahun ajar kita tumpu perhatian kepada inner world. Inner world artinya bila kita memurnikan inner world kita, outer world pun akan terus menjadi jelas dan terus akan bahagia. So, suami cakap inilah artinya reflection, reaction, resound. Suami tidak cakap pasal buat semua di dalam dunia di luar, tapi beri perhatian kepada dunia di dalam. So, Oponopono ialah satu teknik yang diajar di mana kita uruskan inner world kita. Kita bagi dia cinta, love, kita bagi dia forgiveness, kita bagi dia acceptance dan sebagainya. Dengan penuh hati segala perselisihan ataupun segala masalah kita akan mula keluar daripada kehidupan kita. Inilah cara bagaimana kita boleh mencabut daripada akar kita. So this is teknik yang digunakan untuk sekaligus habiskan masalah. Dengan tidak tumpu perhatian kepada sumber masalah itu, tetapi tumpu perhatian kepada diri kita. Supaya pancaran diri kita, sinaran daripada kemurnian kita akan terus habiskan segala perselisihan atau segala masalah di outer world. Tetapi tangki yang kita bawa daripada beberapa kehidupan dulu ataupun daripada mana yang kita tinggal dan sebagainya, perangai yang kita ada itu banyak orang, jadi semua orang mesti ada sedikit kotoran yang tinggal di tangki di sini dan di sana. Kalau kita bagi itu perfect, kita tak payah hidup lagi. Kalau kita sudah pass exam, buat apa kita balik ke Dewan Peperiksaan? Kerana kita gagal dalam peperiksaan sebelum ini, baru kita hantar ke peperiksaan bilik peperiksaan kali ini. So bila kita masuk bilik peperiksaan kali ini artinya kita harus lihat balik kelemahan, kesilapan, kekurangan dan sebagainya. Tapi kalau kita hanya fokus kepada kekurangan kita saja, kita tidak boleh murnikan hati kita. Jadi suami bagi tahu satu teknik iaitu love all, serve all, help never, hurt never. Jadi inilah air bersih yang masuk ke dalam tangki. Attitude inilah yang akan membersihkan kita. So air yang banyak kita masukkan ke dalam tangki, kotor-kotoran yang terlekat di dalam tangki itu akan terus keluar dan tangki itu akan menjadi bersih. Jadi kita diberi masa sedikit sahaja, mungkin 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, saya tidak tahu. Tetapi tiap-tiap orang ada dia punya riwayat itu. Bilik masa kita ambil peperiksaan mungkin 75 tahun, 80 tahun, kita tidak tahu. Tapi kita harus buat sebelum kita meninggal untuk memurnikan hati kita kerana inilah matlamat kehidupan kita. So dengan kemurnian ini kita akan dapat lihat segala apa yang kita harus lihat dengan lebih jelas dan hala tuju kita akan menjadi lebih fokus dan kita akan dapat lebih bahagia dalam kehidupan kita. Matlamat kita ialah untuk bahagia supaya kita boleh
crossover dengan begitu baik sekali di dalam kehidupan kita. Inilah sebenarnya mengapa Swami datang, ajaran datang, mengapa kita baca, mengapa satsang dan sebagainya, untuk buat urusan ke dalam inner world supaya outer world menjadi lebih baik. Ya, saya Terima kasih. ya, Terima kasih. Terima kasih. ya, terima kasih. Terima kasih Sis Ayu. Prof. Suresh, apakah itu artinya bila kita masih bisa melihat kekurangan atau kesalahan orang lain di inner world kita juga belum bertumbuh, Prof? Ya, betul, itu satu kebenaran yang sangat-sangat tepat, kerana bila kita selalu lihat kekurangan di luar, ini artinya pandangan kita tidak baik. Baba cakap, ini Swami cakap. Baba cakap, drishti mesti baik, baru srishti boleh jadi baik. Nah, ini Swami cakap, drishti artinya cara kita lihat. Kalau drishti baik, srishti artinya creation. Apa yang kita bentuk. So apa yang kita bentuk, apa yang kita wujudkan, semua akan jadi baik kalau drishti baik. Drishti artinya apa yang kita lihat. Jadi apabila kita lihat di dalam dengan kepada semua orang, kalau kita murni, kita lihat kebaikan dalam orang itu. Sehingga kan, dan ada juga kalau kita selalu lihat kebaikan dan kalau kita sebut satu dua perkara untuk membetulkan, mereka akan dengar kata-kata kita, kerana memang you selalu akan hanya fokus kepada positif, dan kemudian satu dua perkara yang kita hendak membetulkan, dia akan dengar kepada kita. Tapi kalau selalu cakap something negatif, dan kalau kita nak betulkan pun dia orang tak dengar dengan kita, cakapan kita. So ini juga artinya inner world kita kena betulkan. Oke, saya terus apakah ada bedanya antara sacred feeling, hati yang suci itu, Prof, dengan hati yang murni? Bhagawan bilang kita dalam segala tindakan kita harus memiliki hati yang suci atau sacred feeling gitu ya. Ya. Nah, ya itu seperti apa? Ya, so apabila kita selalu mempunyai feeling yang murni atau perasaan yang murni, bila kita memurnikan fikiran kita, apa yang berlaku ialah selalu kita akan fikir, kita tidak akan hidup dengan I and my. Dua perkara ini akan terus keluar. I dan my menjadi kurang dan kurang dan kurang. Ini merupakan macam satu langsir yang tutup atma kita. So bila I and my sudah kurang, maka langsir itu dibuka. Bila langsir itu buka, kita boleh lihat atma kita. Bila kita sedang dekat dengan atma kita, inilah kesucian yang kita rasa. Kita feel sacredness, kita feel very good. Dan bila kita sudah rasa kesucian kita, maka kita pun tidak mau buat apa-apa yang tidak baik dan sebagainya, kerana kita sudah terima sinaran atma itu. Jadi kemurnian, langsir ialah tirai atau kelambu, ya. Ini bahasa Indonesia. Langsir bahasa Malaysia, tirai atau kelambu. So jadi I dengan my, kalau kita hidup dalam kehidupan selalu I dengan my, maka tirai atau kelambu ini begitu tebal dan akan tutup atma kita. Tetapi bila kita buat sewa, bila kita buat bhajan, maka itu tirai akan buka. Bila tirai kita buka, maka kita boleh dapat sinaran daripada atma kita. Dan bila kita dapat rasa atma kita, inilah artinya kesucian. Kesucian yang baik. Bila kita sudah rasa kesucian, maka kita akan terus dengan kesucian kita akan dapat menambahkan menambahkan kebahagiaan kita. Jadi kemurnian merupakan kunci untuk buka pintu kesucian. Bila jadi kemurnian ialah pintu yang boleh buka kunci yang boleh buka pintu kesucian. Dan bila kita sudah ada di alam kesucian itu begitu baik sekali. Dan kesucian ialah apa? Pershanti. Pershanti ialah bukan di putar-perti. Pershanti ialah di hati kita. Pershanti artinya supreme peace. Prah artinya supreme. Supreme, expanding. So pershanti itu di sini, di hati kita. Jadi Baba bagi nama Pershanti Nilayam,
hanya untuk satu lambang supaya kita dapat lihat bahawa tempat ini haruslah kita wujudkan di dalam hati kita, dan di situlah suami akan tinggal di dalam hati kita. Ya, saya. Jadi sebetulnya saya kadang-kadang berpikir gini, Prof. Kita selalu berkata bahwa kita melakukan ini untuk suami. Padahal kan sebetulnya kita untuk kebahagiaan kita ya, Prof ya. Ya. Actually untuk buat suami pada mula-mulanya ini untuk suami, ini untuk suami, ini untuk suami. Tapi akhirnya kita boleh jelas, kita tahu mana suami, bukan di luar, suami di dalam kita juga. Jadi pada permulaan di dalam perjalanan kita ibaratkan semacam suami di luar. Tetapi apabila kita sudah meningkatkan kesedaran kita dapat faham dan tahu bahawa memang suami ada di dalam hati kita. Bukan suami di luar, tapi suami di hati. So, jadi bila kita tuju perhatian kepada suami ke dalam ini, maka ini merupakan apa yang suami mau, iaitu Atma Sarupalara, Prema Sarupalara. Dia selalu panggil kita Atma, iaitu you are the embodiments of love, embodiments of Atma. Apa artinya? Artinya inilah kebenaran. Dan tugas kita ialah untuk cari kebenaran ini di dalam kehidupan kita. Ya, dan dengan suami Mahasamadhi justru kita makin mudah mencari suami di hati ya, Prof ya. Ya, dulu bila ada suami mungkin kita ada wire, tapi sekarang suami form tak ada, kita wireless lebih. Kita wifi. Tanya cakap mantra betul-betul. Ini saya bagi tahu apa yang saya cakap sekarang dan apa bersama-sama dengan kita, bersama-sama dengan 73 orang di sini, bersama-sama orang yang dengar ini. Ini mengapa saat yang penting sangat utama, sebab kita undang jemput Bhagawan bersama dengan kita kerana kita bincang pasal suami, kita mau inspirasi suami, kita mau doa suami, kita mau restu suami. Jadi suami bersama dengan kita. Itu sebab sebenarnya mengapa semua orang ataupun ada semua masih mau cari balik ke sini, sebab di sini mereka boleh rasa satu daya tarik, ada satu perikatan. Tapi perikatan kepada apa? Bukan kepada pelajaran, bukan kepada apa yang kita cakap, tetapi kepada perasaan yang murni yang kita boleh rasa dan kita boleh dapat connection dengan Bhagawan. Ini sebenarnya mengapa kita datang sini, untuk mendapatkan energi suami. Ini sebenarnya ialah satu kebenaran yang kita mesti dapat tahu. Ya, luar biasa. Bersyukur sekali Bhagawan mempertemukan kita dalam sesi ini. Ya. Terima kasih. Ini ada pertanyaan dari chat box. Apakah kita mandi di sungai yang dianggap suci atau di sumber air atau laut yang dianggap suci bisa menyucikan dosa-dosa kita? Okey, banyak orang pergi ke India cari Ganga, sungai Ganga, dan mereka mandi di situ dan datang balik dan mereka rasa bahawa mereka sudah buat. Ini semua ialah satu perjalanan ke tempat itu, niat kita pergi ke sana. Kita mesti faham apabila kita pergi ke satu tempat untuk buat kita punya doa dan sebagainya, daripada rumah kita sudah buat persediaan. Kita sudah 3 minggu sebelum, 1 bulan sebelum kita sudah buat persediaan. Visa sudah dapat, pasport sudah dapat, tiket nak beli. Jadi hala tuju kita, fikiran kita semua kepada tempat yang kita nak pergi ke India di dalam sungai yang suci itu. Jadi perjalanan kita pun nak pergi. Jadi segala fikiran kita tumpu kepada sungai itu. Dan apabila kita buat segala persediaan seperti itu, dan apabila kita mandi di sungai itu, maka kita rasa begitu baik sekali kerana pengalaman kita begitu telus dan begitu baik. Tetapi sebenarnya kita tidak payah sebenarnya cari sungai seperti ini. Hari-hari apabila kita mandi, air ialah air. Bila kita mandi, apa cara bagaimana kita sucikan ialah di dalam shower kita, bila kita mandi sebutlah bagai terima Om Bur Bhuvaswaha Tat Savidur Varenyam. Kita boleh mandi dengan mantra. Bila kita sebut mantra ini, air pun sudah dapat disucikan. Dan dengan itu kita dapat vibration yang lebih baik. Jadi inilah cara bagaimana kita buat abhishekam ataupun abhishek dengan badan kita. Sebab badan kita ialah satu kuil, badan kita ialah satu tempat ibadat di mana di sinilah kita simpan suami. So,
Air itu ialah air disuci. Jadi kesucian itu datang daripada fikiran kita. Kesucian itu datang daripada pikiran, bagaimana apakah pikiran suci itu. Jadi kesucian itulah yang penting sekali dan harus kita jaga supaya di segala apa-apa yang kita buat, kita boleh dapat kita boleh rasa kesucian ini. Dan kesucian ini hanya boleh dapat dirasai apabila kehidupan kita menjadi lebih murni. Hari-hari kita harus menambahkan kemurnian kita. Bagaimana kita tahu kita menjadi lebih murni? Simple saja. Easy. You have a peace of mind. Hari-hari saya rasa peace of mind saya menjadi besar. Hari-hari khawatir saya menjadi kurang. Hari-hari masalah memang ada, tapi saya tidak bimbang pasal masalah itu. Selalu saya fikir hari-hari bila saya dapat peluang untuk meditasi, itu sudah naik. Artinya, kemurnian tambah. Itu saja. Inilah indikator untuk mengatakan bahawa memang kehidupan kita menjadi lebih murni. Inilah cara bagaimana kita, orang cakap besar pun kita, tak apalah, cakaplah. Orang cakap saya bodoh, okeylah, tak apalah, saya bodoh lah, tak apa, tidak apa, tidak apa. Orang cakap saya salah, tak apalah. Kita rasa tak apa. Sebab apa tahu? Saya akan meninggal. Satu hari saya akan meninggal. Jadi bila saya nak meninggal, buat apa saya gaduh semua? Semua orang pun akan meninggal daripada dunia. Saya pun akan meninggal pada satu hari. Maka untuk masa yang tempoh ini, buat apa saya nak besarkan isu, saya nak katakan ini, katakan itu, buat apa? Saya nak cakap macam, suami ini you punya kehidupan, you betulkan semua. Kalau mau, kalau saya boleh tolong, saya boleh tolong. Hidup cara dengan ini, dengan tidak terikat, ikat. Sebab satu hari bila kita mati, meninggal, kita tidak boleh bawa apa-apa pun. Kalau kita sudah dapat kesedaran seperti ini, inilah tanda kemurnian. Apa pasal? Kerana tidak ada keikatan dengan tirai. Apa itu tirai? I dan my. Itu sudah buka. Kalau ini sudah tutup, I and my, oh saya sudah buat ini, saya mau itu, banyak ini salah, orang itu salah, ini salah. Oh, artinya your tirai sudah tutup. Bila tirai sudah tutup, sinaran atma itu sudah tidak ada. So bukakan ini dulu, then hati kita murni, hati kita baik. Itu saja. Jangan ikat. Ada orang kadang-kadang pegang kepada sesuatu dan fikir bahawa itu betul. Iya. Yang penting sekali kita harus mempengaruhi. Ya, ini dia satu lagi perkataan yang spiritualis mesti faham. Bila kita menjadi lebih spiritual, satu perkataan yang kita harus lihat, kita selalu mesti mempunyai pengaruh. Di dalam Duryodhana Kaurawa Court, Duryodhana bagi tahu semua orang sedikit masa lagi Krishna akan datang sini. Saya mau semua orang duduk, jangan bangun sama sekali bila Krishna datang, sebab kita tidak harus hormat pada Krishna. Faham? Dia tidak baik dan dia macam tu. Dia cakap macam tu. Tapi bila Krishna masuk dalam dewan dia, orang yang pertama berdiri ialah Duryodhana. Jadi bila Duryodhana berdiri, semua orang berdiri kerana Duryodhana ialah raja. Jadi dia cakap apa pasal Duryodhana berdiri? Sebab pengaruh. Ya. Bila Krishna datang, boleh kerana dia seorang begitu spiritual, begitu murni, kemurnian kita dapat memberi pengaruh. Jadi apabila kita ingin memberi pesanan yang baik, kalau kita seorang spiritualis yang baik, pengaruh dengan itu boleh memberikan boleh memberikan maklumat supaya orang lain boleh tukar perangai mereka. Jadi kita tidak rasa takut dan sebagainya. Pengaruh is a very important word, influence. Influence, ya. Influence, ya. Oke, jadi otomatis kita bisa influence others ya, Prof. Bila kita sudah meningkatkan diri kita sendiri. Ya. Kalau orang murni, yang orang kemurniannya tinggi, kesedaran tinggi, bila matahari terlalu kuat, bila kita doa, hujan mau datang, untuk orang itu hujan akan turun, tahu. Di dalam buku kitab sudah ditulis. Kalau kita murni orang-orang kita, itu sebab Bhagavan bagi tahu, this I want you for my mission.
Artinya orang Satya Sai Baba penganut, Satya Sai Baba pengikut, Satya Sai Baba. Kalau kita meningkatkan kesedaran dan kemurnian, maka kita boleh jadi alat untuk bagawan supaya kesedaran boleh tinggi, maka dunia ini boleh berubah. Dunia ini boleh menjadi syurga dengan kita sahaja. Tetapi kita fikir kita perlukan bantuan orang lain ini dan sebagainya. Best meningkatkan kemurnian dengan meditasi, dengan ini, dengan rasa happy, doa kepada semua orang dan sebagainya. Maka dengan ini kita boleh dapat fikiran yang telus, fikiran yang jelas, fikiran yang benar, fikiran yang mempunyai kasih sayang. Wah, luar biasa. Ini tugas kita semua. Ini sebab kita dengar, ini sebab kita datang dengar satsang, bukan satsang kita dengar pukul 9.30. Okey, Sairam, terima kasih. Kita jumpa minggu depan ya. Dan kita tanya, Ashok tadi tanya, apa kita belajar minggu lepas? Kita pun minggu lepas. Okey, minggu lepas. Okey, minggu lepas apa ya? Sudah lupa. Jadi kita tunggu minggu depan. Maka kita tidak akan. Artinya ada banyak saya pergi rumah orang, saya tengok dalam almari dia ada banyak buku resepi. So buku resepi, banyak buku resepi. So saya tanya pada madam itu, ibu itu, wah resepi buku banyak ya, baguslah. So madam suka masak ke? Tak adalah, saya tak tahu masak. Habis buat apa ini resepi cantik? Buku itu cantik saja, saya simpan dalam almari itu cantik. Jadi kalau tak baca, kalau tak masak, buat apa you beli buku ini, buat apa? Jadi kalau kita tidak mau masuk dapur untuk masak, itu buku resepi pun itu buku hiasan saja. So, Satya Sai Wahini sebenarnya ialah buku bukan hiasan, buku sebenarnya satu resepi untuk hidup di dalam kehidupan. Ya, benar-benar touching, Prof. Jadi kita memang bukan suatu kebetulan sudah dipanggil oleh Begawan dan mesti menerjemahkan ajaran Begawan dalam kehidupan sehari-hari. Ya. Lagi satu kebenaran yang lebih luar biasa ialah ini satsang 49. Jadi bukan berapa ini satsang 49? Ini sekarang 49. Ya, so minggu depan mungkin 50, 51. Kemudian pada 5 hari bulan Mei ialah 52. Ini ialah satu luar biasa, iaitu komitmen para bakta di Indonesia untuk ikut Sairama ini untuk 52 minggu turut-menurut, tidak berhenti mana-mana sekali, kita tidak langsung berhenti mana-mana sekali, dan terus committed untuk faham dan tahu. Ialah satu kegiatan, satu aktiviti yang luar biasa. Belum lagi saya rasa satu negara di mana-mana pun masuk Malaysia, kita tidak dapat capai apa yang Indonesia sudah capai ini. 1 tahun punya pencapaian. Ya. So ini luar biasa, sangat-sangat, sehingga kan saya bagi tahu komiti saya di Greece dan di lain tempat bahawa Indonesia, mereka pun hairan. Mereka tanya, betul ke? Saya rasa betul, mereka buat 52 minggu. Jadi dia pun fikir, dia pun mau ikut pada 5 hari bulan itu. Saya kalau boleh, saya dapat, you mau datang, tengok apa yang mereka buat. Jadi artinya, mereka pun fikir bagaimana, ini merupakan apa tu? Apa yang jelas ialah, ada satu jenis kesedaran, tahap kesedaran. Saya pada permulaan pun saya sudah bagi tahu minggu pertama bila kita buat satsang, orang Indonesia luar biasa kerana daripada energy level dia orang luar, tidak macam biasa. Bukan saya cakap ini sebab saya sekarang sedang cakap dengan orang-orang di Indonesia, bukan macam itu. Ini satu kebenaran. Satu jenis apa yang orang cakap, satu jenis mau tahu, mau faham, mau realisasikan apa itu kebenaran dan sebagainya. Semangat itu begitu kuat di Indonesia. Jadi itulah sebab mengapa bila kita berkecimpung, bila kita betul-betul committed, kita boleh dapat banyak rezeki daripada sesi ini dan juga dalam kehidupan masing-masing. Ya. Sairam, kita yang terima kasih, Prof. Suresh. Ya.
sudah dijodohkan sama Bhagavan. Engage ya. Oke, terima kasih. Nah, Prof, ini ada pertanyaan tapi sudah terjawab ya dari Bro Ketut Bagiada. Bagaimana ciri-ciri orang yang sudah mengalami enlightenment? Jadi sudah dibahas tadi ya, Prof ya. Oke, enlightenment ini ialah satu saya bagi tahu ialah ini saya tidak boleh dapat bagi tahu daripada pengalaman saya kerana saya belum enlighten lagi. So ini bukan daripada pengalaman, tapi daripada buku orang lain yang pergi melalui ini, ada tanda-tanda yang boleh kita dapat, ciri-ciri. Bhagavan bagi tahu, proof of spirituality is the softness of the ground, softness of the heart. Proof of the rain is the softness of the ground. Artinya, macam mana kita tahu sudah hujan? Kita tengok tanah itu soft, artinya hujan sudah turun. Sama seperti itu, macam mana kita tahu kita spiritual? Kita lihat hati kita, kalau hati kita lembut, hati kita soft, hati kita selalu fikir pasal orang lain dan sebagainya, inilah tanda-tanda bahawa kita menjadi spiritualis. Tetapi apabila kita nak jadi enlightenment, kita pergi terus, niat kita selalu fikir pasal alamak kita akan hidup di dunia ini selama berapa tahun saja, saya belum dapat enlightenment ini, apakah enlightenment ini, apakah yang saya harus buat untuk mendapatkan kesedaran ini dan sebagainya. Kita selalu fikir pasal ini. Kedua pula, apa-apa di dalam dunia pun kita tidak ada ikatan kita sangat kurang. Kita akan masuk, kita akan cakap, kita akan buat apa-apa, tapi kita cakap okeylah, tak apalah, it's okay, no problem. Kita tidak akan besarkan isu-isu, it's okay, doesn't matter. Yeah, okeylah, it's okay, it's okay. So we will come to a point in life where you live carefree, very happy. Selalu kita bersama dengan nature, kita suka kepada nature, kita suka pada anak-anak yang kecil, kita suka kepada apa yang dicipta oleh Tuhan. Kita tidak suka kepada binasakan, kita tidak suka dusta, kita tidak suka tipu, kita tidak mau curi, kita tidak mau luka hati orang lain, kita mau semua orang bahagia. Inilah tanda-tanda bagaimana apabila kita sudah mau capai enlightenment, inilah yang akan menjadi lebih dan lebih. Akhirnya kita akan habiskan kebanyakan masa kita di dalam meditasi sahaja. Dan di dalam meditasi itu, kita akan dapat kesedaran yang begitu baik dan begitu tertinggi sekali. Jadi inilah cara bagaimana kita harus hidup. Selepas 20 tahun, 15 tahun spiritual dan sebagainya, cara kita hidup mesti berubah. Cara kita hidup. Kalau dulu pun macam ini, lepas 50 tahun pun sama juga, artinya kita tidak ada perubahan. Maka kita hanya pergi ke bilik dewan, kita pergi bajan hall dan sebagainya, itu menjadi satu kegiatan. Tetapi kegiatan itu tidak bawa apa-apa hasil untuk diri kita supaya kita menukar diri kita. So end result is penting. Sebab Bhagavan bagi tahu, itu sungai pun tahulah, dia sudah tahu bahawa dia harus sampai ke laut, mengapa manusia sudah lupa. Ini dia pemahaman. Ya. Oke. Sairam, terima kasih Prof. Dan satu gerbong Sairama akan mencapai enlightenment. Ya, sekali bersama-samalah kita pergi satu hari. Terus kita pergi. package deal. Ya. Satu gerbong semuanya. Ya. Sairam. Silakan Sis Ayu. Sairam Bode. Ya. Ada yang japri minta dibacakan pertanyaannya. Oke, silakan langsung Sis Ya, Ayu. Profesor Suresh, this is from young adult. So, perwakilan dari saya young adult. Di sini ingin bertanya, saya ingin melamar seseorang, tapi masih ragu dengan keadaan calon saya. Karena calon saya belum vegetarian. Namun dia memiliki jiwa yang penuh dengan kasih dan sayang, suka menolong orang lain atau melakukan sewa. Namun belum bisa lepas dari makan daging. Mohon pencerahannya, Profesor Suresh. Karena takut nanti disiplin yang sudah dilakukan oleh saya akan menjadi berubah. Ya. Oke, orang ini mau apa yang dia mau kawin ke orang itu? Ya. Yeah. Siapa? Ya, dia mau kawin lah. I want to propose someone. Yes. Okay. Ya, melamar. So orang ini vegetarian nggak? Yes, ya. Saya yang adult ini adalah vegetarian.
Okay, you cerita pada dia. Saya tidak tahu dia ada dengar, mungkin dia dengar kan sekarang bila saya cakap dia dengar. Ada. Okey, saya bagi ada. tahu ya 30 tahun sebelum ini bila saya kahwin, saya vegetarian. Isteri saya tidak vegetarian masa itu. Tapi bila saya sudah kahwin, saya tidak buat hal yang besar. You mesti jadi vegetarian. You tidak boleh makan ini, tak makan itu. Semua saya tidak bagi tahu. Saya tidak besarkan hal-hal ini untuk menjadi penghalang kepada itu. Sebenarnya, adakah orang itu baik? Bolehkah saya hidup bahagia dengan orang itu? Itu sahaja yang penting. Bolehkah saya hormati dia? Bolehkah dia hormati saya? Itu saja. Itu kasih sayang yang penting. Apa yang dia makan, dia mau berdiri atas kepala itu semua bukan you punya pasal. Yang selepas itu, lepas kahwin, selepas itu dia cakap, oleh kerana saya tidak makan apa-apa itu pun, dia pun fikir bahawa dia mau give up meat eating. So dalam beberapa hari dia tidak lagi buat itu. So artinya, kita mesti ada kemurnian di dalam hati kita bahawa kemurnian ini akan memberi keyakinan kepada orang yang kita sayang. Dengan keyakinan orang itu bahawa dia fikir bahawa kerana suami saya tidak makan, maka saya pun rasa macam itu. Kesedaran itulah kita harus meningkatkan. Jangan kita lekatkan sekat ini mesti buat, itu mesti buat. You mesti percaya pada saya, Baba. You mesti percaya ini. Ini semua tidak betul. Saya tidak tahu mengapa banyak belia datang kepada saya cakap banyak, oh ini dia mesti buat tu. You siapa? Kita, dia anak orang lain lah. Dia anak orang lain, dia datang dengan sifat-sifat dia. Jangan takut pada semua itu. Tetapi yang kita harus ingat, jaga kemurnian diri kita, jaga keyakinan kita supaya jangan dipengaruhi oleh itu. Dan dengan suci, dengan kasih sayang penuh, kasih sayang, dengan sayang itu mereka akan dapat keyakinan bahawa kehidupan ini ialah yang sebetul dan kemudian mereka akan ikut apa yang dia mahu. So don't put a lot of pressure on people. You put a pressure, that is not love. Love is allow. Love is acceptance. Love is just receive everybody. And then in the process, Baba macam itu juga, suami pun begitu juga. Suami accepted, suami allowed us to come, suami menerima kita pada hari jadi 70. Kalau you betul menjadi penganut saya mau you tidak merokok lagi, tidak mau makan daging lagi, tidak mau minum arak lagi. Bila? Tahun 70, bila ada hari 70th birthday, Baba bagi tahu kita. Mengapa dia tunggu 70 tahun? Sebab dia allow, he accepted. Dan dengan itu kita tukar diri kita. So inilah cara bagaimana kita, Baba cakap, come, experiment me, experience me, then accept me. Inilah falsafah kehidupan. Terima saya, accept me, terima saya, barulah you boleh buat apa yang you mahu. Experiment me, experience my love, experience my truth, experience me. Then you accept apa yang saya mahu. Kalau suami avatar boleh tunjuk falsafah ini kepada kita, apa pasal kita tak boleh tunjuk kepada orang yang kita sayang, yang kita akan kahwin. Bagus sekali. Ya, yang bertanya sudah pasti menyimak ini ya. Kita nggak usah paksa, just be a good example. Ya. Oke, terima kasih banyak Prof. Suresh. Ada lagi kah yang bertanya? Bapak Ibu silakan bila ada. Bila tidak kita akan lanjut ke slide materi ya Prof ya. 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 Oke. Adakah Bapak Ibu yang mau bertanya lagi atau sharing? Boleh sharing pengalaman? Oke. Sairam. Ya, Blieka silakan, Blieka Pramudia. Sairam, Prof. Suresh. Ya. Kami di Indonesia ini sedang ada kegiatan yang kami beri nama Zero Waste Challenge. Jadi para bakta di Indonesia kita ajak untuk bersama-sama melakukan pengurangan sampah rumah tangga. Mereka boleh membuat pupuk, boleh membuat hal-hal lain
yang bisa mengurangi sampah itu keluar dari rumah masing-masing. Boleh. Tetapi dari beberapa bakta yang kita ajak, mereka tidak mau ikut karena dengan menunjukkan apa-apa yang sudah dilakukan itu, mereka menganggap itu suatu kesombongan. Harusnya kalau kita berbuat tidak perlu ditunjukkan. Padahal kegiatan ini adalah untuk menginspirasi. Mereka yang ikut acara ini harus menunjukkan apa yang mereka kerjakan di rumah. Nah, apakah ini perbuatan yang baik, menunjukkan hal-hal yang kita lakukan itu tidak mengganggu kemurnian hati kita? Itu Prof. Terima kasih. Sairam. Terima kasih. Yang pada permulaan itu soalan ada, saya tahu ini zero waste challenge, seorang pergi sana, dia orang buat kerja. Sombong itu macam mana saya tidak faham. Maybe you can speak English, siapa? Pak Ganesh boleh translate. Proud. Ya, itu saya tahu. Tapi in what context? I'm not able to understand the question properly. Mereka tidak mau mengirimkan foto apa Sis Ayu atau Pak Denis? Yeah. Boleh bantu? Maybe I can help that many Indonesian Bakta actually they already done the zero waste activity, maybe like, but they are very hesitant to show in the WhatsApp group because they think if this they share the photo and the activity in the WhatsApp group, it's mean they already what we can call it show up, ya. Saya faham. Okey, ini ada satu cerita Lord Krishna. Ada satu hari Krishna sakit. Bila dia sakit, temperature dia begitu panas, badan dia rasa begitu panas. Jadi mereka katakan, apakah ubat? Dia cuba ubat semua, tapi satu pun dia tak boleh dapat. Jadi dia terus pergi tanya, bakta daripada tapak kaki bakta yang daripada dia pijak lantai, ambillah sedikit habuk daripada lantai itu ataupun daripada tanah itu yang dipijak oleh bakta, bawa ini ke sini dan kemudian letak di atas kepala Krishna, maka Krishna akan sembuh. Jadi dia semua lari. Oh, Krishna sakit, tolong bagi tanah yang kamu pijak. Tak boleh. Saya pijak tanah dan tanah itu you mau ambil. Oh, Krishna itu begitu kuat, Krishna itu Tuhan dan Krishna itu macam mana saya boleh buat demikian? Saya tidak boleh, ini dosa yang besar, saya tidak boleh. Semua orang tidak bagi pada Krishna. Hanya seorang saja, Radha saja yang cakap ambil sahaja. Dan dia ambil dan terus letak atas kepala Krishna, Krishna menjadi sembuh. Dan Krishna bagi tahu, tengok semua orang percaya kepada saya. Semua orang yakin dengan saya. Tetapi mengapa Radha saja bagi tahu saya? Sebab Radha fikir bahawa dia bukan Radha. Dia memang Krishna. Dia tidak ada perbezaan seperti ini. Maka apabila kita buat kerja macam ini, kita jangan fikir bahawa saya yang buat. Bila kita rasa saya yang buat, itu masa itulah kita rasa kita tak boleh tunjuk dan sebagainya. Tapi apabila kita fikir kerja yang kita buat, suami yang buat, kerja zero waste ini, yang kerja-kerja ini semua suami buat. Jadi apa yang organisasi mahu ialah supaya menunjukkan ini sebagai satu contoh, beri motivasi kepada orang ramai supaya banyak lagi orang akan menceburi dalam kegiatan, maka dunia akan menjadi lebih selamat kalau banyak lagi orang buat kegiatan seperti ini. Jadi dengan perasaan seperti itu, bukankah niat itu bagus, bukankah contoh ini baik, dan orang fikir seperti ini, maka tidak ada masalah. So this is what is called not pride but false pride. Dalam bahasa Inggeris kita cakap false pride, iaitu kita ada itu tetapi kita fikir bahawa ini salah. So kalau kita boleh buat, kita just buat sebab bukan saya buat. Ini dia buat melalui saya. So bagilah contoh ini kepada dunia, bukan kita buat semata-mata untuk pamerkan bahawa saya buatnya, tapi ini merupakan satu contoh yang baik kepada orang lain. So this fikiran kita harus
betulkan dengan pendedahan, pendidikan dan sebagainya. Dengan satsang seperti ini, mungkin mereka akan berubah. Terima kasih, Prof. Ya, terima kasih Beli Eka Pram untuk pertanyaannya. Ya, terima kasih penjelasannya Prof. Jadi bukan berarti kita menyombongkan diri bila kita menunjukkan hasil karya kita, tapi bila kita dengan murni dan itu kita tunjukkan karena rahmat Bhagawan, it's okay to share. Kalau nyanyi macam tu, okey, suara yang baik. Saya ada suara yang baik. Jadi Brother Suresh boleh nyanyi tak? Okey, tak boleh. Saya tak mau nyanyi. Kalau saya nyanyikan nanti orang fikir bahawa saya sebenarnya mempunyai suara yang baik. Saya tidak mau tunjuk bahawa saya ada suara yang baik. Maka dalam bajan saya diam saja. Saya diam. Maka apa Brother you tak nyanyi? Tidak. Bila saya nyanyikan orang akan fikir bahawa saya ada suara yang baik. Itu satu konsep yang tidak baik. Yang kalau saya boleh nyanyi, saya nyanyilah. Kalau diberi peluang, saya nyanyi. Kalau orang gembira, fine. Kalau orang cakap itu nyanyian tak bagus, okey, naik lain kali saya berhenti. Itu sahaja. So artinya, jangan kita fikir bahawa apa-apa yang kita buat sebenarnya kita yang buat. Kita mesti ada satu perfikiran bahawa semua dibuat oleh suami. Semua Bhagawan buat. Nah, itu clear banget ya, Bro ya. Jadi bukan berarti kita dengan rendah diri itu sebuah tanda kebaikan. Yang penting kita santai tanpa mengharapkan bukan untuk menyombongkan diri gitu ya. Betul. Ya, oke. Terima kasih banyak, Pak Suresh. Jadi sekarang kita lanjut ke materi ya, Prof ya? Ya, boleh. Wah, 1 jam soalan. Boleh? 1 jam soalan. 1 jam ini. Oke, kita tidak habiskan buku. Ya, oke. Nah, kita akan masuk ke slide 8. Amati watch. Watch itu kita biasanya artikan jam. Nah, watch yang dimaksud di sini adalah words, perkataan, action, tindakan, thoughts, pikiran, karakter, and heart, hati. Makna kata watch yang sebenarnya adalah saat engkau senantiasa mengamati. Ya, watch juga berarti mengamati. Mengamati kualitas dari perkataan, tindakan, pikiran, karakter, dan hatimu. Bukan jam tangan yang engkau ikat di pergelangan tanganmu. Jam tangan mungkin suatu saat akan rusak dan perlu diperbaiki, tetapi kata watch tidak akan pernah rusak. Hal itu akan selalu menyebabkan kemurnian dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan. Okey. So apa arti ini? Artinya ialah sebenarnya apa yang berlaku di sini ialah Bhagawan. Ya, ini senang kalau kita baca watch adalah so action, thoughts, karakter, ini heart. Selalu kita sebut perkataan ini dan banyak fakta akan ikut sahaja. Tapi apa yang sebenarnya berlaku ialah sebenarnya suami mahu kita move kepada witness mode. Okey. Ini adalah satu aspek spiritual yang begitu dalam lagi. Apa arti itu witness? Witness ialah kalau kita lihat sungai, bila kita mengalir dalam sungai, sungai itu akan bawa kita dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Dan mungkin kita akan menyelam dan mungkin kita akan kita akan terus habis kehidupan kita atau riwayat kita di dalam sungai. Tapi kalau kita pandai berenang ke riverside atau river bank, maka bila kita berdiri di tepi sungai itu, maka di tepi sungai itu kita boleh lihat sungai itu mengalir. So untuk lihat keindahan sungai itu, kita tidak seharusnya berada dalam sungai. Kita mesti berdiri tepi sungai. So bila kita berdiri di tepi sungai, kita di dalam alam saksi. Bila kita hanya di alam saksi bahawa kita boleh memerhati dengan jelas. So segala aspek kehidupan kita mesti pergi ke alam saksi. Saksi is witness. Witness is watch. Kita kena lihat, kita kena tengok
So sekarang mata saya boleh tengok, tapi mata saya, adakah sesuatu yang belakang mata saya yang boleh lihat? Apabila kita sudah dapat kesedaran bahawa ada sesuatu yang luar biasa yang hidup di dalam kita, yang bersama dengan kita, dan itulah yang sedang memerhatikan melalui mata saya. Kita kena fikir dulu, kita jangan lepaskan jangan lepaskan peluang untuk contemplate, ya, untuk berfikir. Ya, dengan mata saya boleh tengok, tapi mata sendiri tidak boleh tengok. Ada sesuatu di dalam kita yang sedang memerhatikan dunia ini melalui mata. Mata hanya satu alat sahaja. Orang meninggal pun ada mata. You buka mata itu, dia tidak boleh tengok, dia tidak boleh saksi sebab dia sudah meninggal. Tapi orang yang hidup boleh memerhatikan kehidupan atau memerhatikan dunia ini. So apa yang jelas ialah bila kita pergi ke saksi dengan melalui menyaksikan atau dengan mod saksi itu, kita boleh dapat memerhatikan segala apa yang kita lihat di dalam kehidupan, dalam mod saksi. So, apakah yang kita harus saksikan untuk kalau kita ingin memberi satu kesempurnaan ataupun untuk kebaikan? Satu ialah kita harus memerhatikan perkataan. Ini sangat penting kerana perkataan, melalui perkataanlah yang kita cipta kebahagiaan kita. Kalau kita nak bertengkar dengan isteri kita, satu dua perkataan yang kita salah sebut, maka kita di rumah kita tidak boleh dapat hidup dengan bahagia kerana inilah permulaan pertengkaran. Satu perkataan saja saya sebut. Okey, kopi ini apa rasa kopi? Ibu saya lebih baik membuat kopi saya. Lebih baik daripada kopi ini. So, bila saya sebut perkataan, inilah perkataan. Tetapi bila saya tidak jaga perkataan seperti ini, maka ini akan membawa tidak keselesifahaman kerana mereka akan anggap perkataan itu sebagai perkataan lain. So, bila kita menyaksikan segala perkataan yang keluar daripada mulut, kita memang memerhatikannya, maka kita memerhatikan apa yang keluar daripada mulut kita dengan baik dan dengan jelas. Itu perkataan. Baru then comes action. Action ialah bila perbuatan kita, segala perbuatan kita, kita harus lihat daripada ini betul ke saya buat, itu betul ke saya buat, apa yang saya buat kena buat daripada esok. Saya tengok daripada masa ini ke masa itu, 1 jam sudah berlepas. Jadi apakah yang saya buat? Jadi segala action saya apabila saya fikir dan saya buat dengan begitu baik sekali, maka dengan ini kita akan dapat kita akan menambahkan kebaikan dalam action kita, dalam tindakan kita. So, segala tindakan yang kita buat hari ini, esok mesti lebih baik daripada hari ini. Lusa mesti lebih baik daripada esok. So, dengan cara ini, kita boleh membaikkan ataupun memberi kebaikan, lebih kebaikan kepada tindakan, action. So, kita hanya boleh buat perkara ini hanya dengan buat fitness. Kalau kita jaga, kalau kita dalam sungai itu, kita tidak boleh buat. Example, anak kita bertengkar dan saya jerit, masa itu saya jerit dan dia pun marah dan sebagainya. So lepas saya rasa begini dan saya jerit, maka saya kena watch my action. Adakah apa yang saya buat betul? Dia datang lambat, mungkin dia dengan kawan-kawan dia masuk rumah pada pukul 10-11. Saya tanya, apa pasal you lambat? So dia cakap dia dengan kawan. Saya terus cakap, tadakah belajar, tak maukah belajar dan sebagainya. So masa itu mungkin action saya terlalu tegas sehingga kan saya marah. So kalau saya terus buat dalam watch, memerhatikan action itu, maka saya boleh lihat mungkin saya sepatutnya tidak cakap dengan suara yang kuat ataupun tindakan saya mungkin kuat. So, saya boleh memperbaiki perkataan saya dan tindakan saya bila saya dalam mode witness mode, dalam saksi mode. Kemudian saya fikir kepada thoughts. Ini yang penting sekali. Fikiran saya yang selalu, bila saya sekarang cakap pun, ada orang mungkin
akan ada banyak fikiran. Pukul berapa ini boleh habis 9:30, lepas habis apakah kita akan buat, dan esok akan banyak fikiran masuk. Jadi fikiran yang masuk dan ganggu kita, kita harus beri perhatian supaya pemerhatian kepada fikiran inilah asas kepada meditasi. Bila kita ingin buat meditasi, kita harus pertama sekali become vigilant over your thoughts, become pemerhati kepada fikiran kita. So, jadi jenis fikiran yang melalui memindah kita. Apakah kuantiti fikiran yang berlaku dan mengapakah saya selalu fikir seperti ini? Ini perkara-perkara ini akan kita lihat dengan lebih baik lagi apabila kita di dalam mod saksi. Bila kita berdiri di tepi sungai, kita boleh lihat aliran sungai itu dengan lebih baik. So dengan fikiran baru kita boleh faham dan tahu bahawa dengan fikiran, dengan tindakan, dengan perkataan, ini akan ubah karakter kita. Jadi kita kena lihat karakter saya apa. Asatoma, Sadgamaya. Daripada dulu sekarang, kita mesti lihat, ya saya benar dulu, tapi kebenaran itu kita mesti tukar diri kita menjadi lebih benar daripada dulu. Ya memang saya macam itu dulu, tapi sekarang saya sudah berubah kerana saya sudah sedar. Jadi kita harus lihat karakter kita supaya karakter kita haruslah satu karakter yang betul-betul Bhagawan Baba mau kita buat. So kita mesti fikir 100% kali, ini adakah betul-betul, adakah ini saya salah, adakah saya buat sesuatu. So inilah bagaimana kita uji karakter kita. Iaitu pada saat-saat masa yang begitu itu, adakah kita ambil peluang untuk buat sesuatu ataupun adakah kita selalu value karakter kita hinggakan keputusan yang kita buat semua berasaskan kepada nilai-nilai murni. Dan akhirnya kita harus jaga heart kita. Heart ialah hati kita. Hati ialah perasaan, fikiran, perasaan. Jadi bila kita masuk rumah besar orang lain, walaupun rumah itu besar, kita fikir berapa tahun kita tinggal di rumah kecil, tengok orang ini ada rumah besar. So kita iri hati, kita tidak senang, kita tak selesa. Artinya heart kita pada masa itu tidak betul. Tetapi kalau kita fikir bahawa kita tinggal di rumah kecil, tapi tak apalah kawan saya tinggal di rumah yang besar, maka kita mesti rasa bahagia dan rasa syukur kerana kawan you berlebih tua, berhidup di dalam satu keadaan yang lebih mewah dan selesa. So, kalau perasaan kita seperti itu, maka kita boleh cakap bahawa hati kita, hati yang murni. So, kita boleh lihat benda-benda seperti ini hanya kalau kita sanggup berdiri atas platform witness, atas platform saksi. So dalam platform saksi sahaja kita boleh memerhatikan semua ini dengan jelas. Watch. Okey, Sairam, terima kasih banyak Prof. Apakah itu artinya dalam segala pikiran, perkataan, perbuatan, karakter dan hati kita, kita harus utamakan diskriminasi, kebijaksanaan untuk memilih apakah ini baik untuk saya dan baik untuk orang lain sebelum kita itu. Ya, mesti. Sebab kalau kita tidak mempunyai diskriminasi, dengan diskriminasi sahajalah kita boleh keluar daripada sungai itu dan sanggup berdiri di atas tepi sungai. Hanya dengan diskriminasi sahaja kita boleh berfikir, ini betul ke, itu betul, ini benar ke, itu tak benar. So, segala ini bergantung kepada diskriminasi kita. Ya, Prof. Suresh, itulah yang kadang-kadang sulit. Kita kadang berpikir apa yang baik, bijaksana, pertimbangan kita sudah kita anggap bijaksana. Oh, ini baik untuk saya dan juga baik untuk orang lain. Tapi ternyata masih salah juga gitu. Bagaimana kita menentukan bahwa diskriminasi kita itu sudah baik untuk diri sendiri dan juga baik untuk orang lain? So, satu ialah daripada pengalaman. Artinya, semua orang tidak akan buat keputusan yang baik pada pertama sekali. Banyak orang yang betul-betul berjaya di dalam kehidupan mereka pada saat-saat yang tertentu,
dengan diskriminasi mereka memilih sesuatu jalan tapi jalan itu salah. Jadi siapakah yang boleh mengajar kita yang baik ialah daripada pengalaman. So bila kita hidup di dalam kehidupan dan bila kita hidup dengan segala pengalaman kita, maka pengalaman kita akan ajar kita untuk buat diskriminasi dengan baik sekali. So ini akan berlaku hanya bila kita mempunyai pengalaman. Daripada pengalaman, kita boleh dapat kebijaksanaan. So dengan kebijaksanaan, kita boleh jadi lebih baik. Oke. Apa mungkin ada semacam bel-bel penentu di hati kita gitu, Prof? Oh, sepertinya ini rasanya kurang baik kayak gitu. Bisa kita mendeteksi tanda-tanda di hati seandainya sesuatu itu ternyata tidak baik. Adakah tanda-tanda yang bisa kita dengar di hati kita gitu, Prof? So Baba bagi tahu bahawa your conscience is your guru. Akhirnya suami bagi tahu your conscience, artinya di dalam suara di dalam hati inilah guru kita. Jadi apabila kita berlatih dalam meditasi dengan kesucian, dengan kemurnian dan sebagainya, maka ada satu suara yang boleh memberi kita panduan. Suara itu menjadi kompas kita. Di dalam segala keputusan yang kita buat, ada sesuatu yang mungkin tidak kena. Ada sesuatu bila kita ambil tapi kita rasa tidak selesa. Kita rasa, tak tahulah, saya rasa sesuatu yang tak kena sangat. Bila kita rasa macam ini, maka ini artinya suara yang dalam ini kita memberi panduan kepada kita. Dengan suara itu, kalau kita memerhatikan suara itu, kalau kita dengar suara itu, kebanyakan kali suara itu akan bawa kita ke satu keputusan yang lebih baik. Iya. Suara nurani itu suara Tuhan ya, Prof ya? Ya, suara nurani. Tapi ada juga banyak orang fikirkan orang perempuan datang, dia fikir lelaki itu cakap bahawa dia fikir itu perempuan yang baik, itu perempuan yang harus dia kahwin dan kemudian dia fikir dia harus pergi. Tetapi itu bukan suara nurani, itu suara dia punya suara sendiri. Tapi dia ibaratkan ini sebagai suara nurani dan itu suara saya fikir. So, jadi bagaimanakah kita boleh bezakan suara nurani dengan suara pemikiran diri? Ya, suara itu ialah kalau saya boleh dapatkan perempuan ini dan kalau saya tidak dapatkan perempuan ini, dua-dua saya surrender, saya menyerah kepada Tuhan. Bila kita boleh dapatkan semangat seperti itu, maka kita boleh dapat diberi panduan dengan jelas dan sesuatu perkara yang lebih baik akan datang. Tapi apabila kita mau sangat-sangat sesuatu dan kita fikir suara itu betul-betul memberi, maka kadang-kadang itu mungkin tidak baik juga. Jadi perbezaan itu kita mesti faham dan lebih jelas lagi kalau kita buat Gayatri Mantra, kita buat meditasi dan banyak perkara seperti ini, maka suara itu menjadi lebih jelas dan lebih kuat. Iya. Oke, nanti secara alami kita akan bisa mendengarkan suara yang murni yang keluar dari nurani kita ya, Prof. Ya. Oke. Terima kasih banyak, Prof. Suresh. Bapak Ibu mungkin ada yang bertanya, silakan. Ini topiknya indah sekali. Brother Sairam. Ya, Sairam. Sairam, Sister. Ya, silakan. Iya, kita misalkan sudah berpikir yang terbaik, terus kita udah melakukan yang kita pikir baik, terus seperti yang Brother bilang, pada kedepannya hasilnya itu kalaupun ini itu sebagai pengalaman yang akan ajarkan kita yang terbaik. Tetapi kadang-kadang Brother sampai di depannya itu kita masih ada suatu rasa penyesalan. Aduh, mungkin kalau saya tidak ambil keputusan yang itu, saya tidak akan seperti ini situasinya sekarang. Nah itu bagaimana Brother supaya kita tidak kalah sama pikiran-pikiran yang terus sering ganggu ketenangan hati itu. Thank you, Brother. Thank you, Sister. Ya, saya rasa thank you. Berapa 85 tahun punya discourses yang Bhagawan Baba bagi, 16 wahini yang suami sudah beri, dan segala panduan apa yang kita harus buat dan tidak dibuat sudah ada di dalam buku-buku.
So bila kita baca buku-buku panduan ini, kita akan dapat banyak maklumat. Ini satu cara bagaimana kita boleh dapat pengalaman. Tidak seharusnya kitalah yang buat kesalahan itu untuk mendapatkan pengalaman. Kita boleh lihat panduan dan kita percaya kepada panduan dan dapat keyakinan panduan itu supaya kita tidak buat kesalahan. Itu satu cara. Kedua pula, kita dikelilingi oleh bakta-bakta yang mempunyai banyak pengalaman. Jadi kalau kita ada sesuatu masalah, bila kita pergi ke kepada orang lain, saya ada masalah seperti ini, apakah kalau bapa dalam keadaan saya, apakah bapa akan buat? Banyak kali saya di dalam banyak keadaan, banyak masalah saya peribadi, saya tanya pada bakta sekalian, okey, apakah yang saya harus buat pada masa ini. Jadi bila saya dapat panduan, maka saya dengan diskriminasi lihat balik, ya betul juga kalau macam itu. Jadi saya betulkan fikiran saya berasaskan kepada maklumat yang diberi oleh kawan-kawan saya di organisasi saya. So dengan ini, pengalaman saya ini sumber pengalaman ini boleh datang daripada kawan-kawan saya, daripada buku-buku, daripada guru-guru, daripada orang yang berpengalaman, supaya saya tidak payah buat kesilapan itu dan saya boleh belajar daripada orang lain. Kita diberi peluang ini. Ini sebab mengapa kita dapat satsang. Satsang bukan sahaja hanya cakap pasal ajaran Sati Sai Baba. Satsang artinya inilah orang-orang yang murni bersama dengan saya. Lain kali kalau saya ada masalah ke apa, saya pergi tanya pada orang itu dan mungkin orang itu dah boleh lihat masalah saya dengan lebih jelas dan beri panduan kepada saya supaya saya boleh selamatkan diri saya daripada keadaan saya dan capai halat tuju saya dengan lebih cepat. So inilah bagaimana kita boleh melepaskan diri daripada buat kesilapan dan belajar daripada orang lain dan juga belajar melalui buku-buku panduan yang diberi oleh Tuan. Ya, terima kasih Prof. Terima kasih Sis Yogita. Ya, jadi Bagawan bisa saja memilih orang lain atau buku-buku Bagawan di mana kita bisa temukan solusi dari masalah yang kita hadapi. Ya. Terima kasih. Tadi ada Pak Putus Witra juga mau sharing atau bertanya? Sairam, Prof. Ya, Sairam. Bertanya saja, topiknya bagus sekali. Di dalam kehidupan, saya kira kita tidak bisa lepas dari sebuah hukum mempengaruhi atau dipengaruhi. Nah, kalau sudah namanya mempengaruhi atau dipengaruhi, pasti secara perlahan ada terjadi degradasi terhadap kemurnian itu sendiri. Jadi ada noda-noda terhadap kemurnian yang telah ada. Bagaimana kita memastikan terus bahwa kemurnian pikiran kita, kemurnian niat kita tetap terjaga di tengah interaksi dengan siapa saja yang tidak tertutup kemungkinan sudah membuat sesuatu itu sudah tidak murni lagi. Dan banyak dari kita mungkin tidak menyadari, bahkan tidak menyadari bahwa sudah terjadi kemurnian itu sudah semakin jauh di dalam proses interaksi kita. Sairam. So di dalam interaksi kita jumpa banyak jenis orang di luar. Dan kita pun tidak tahu kemurnian orang lain. Dan apabila kita berintegrasi atau interaksi dengan mereka, mungkin kita dapat pengalaman-pengalaman yang mungkin tidak baik sekali. So cara bagaimana kita boleh dapat menyelamatkan diri kita dengan itu ialah untuk itu sebab kita harus meningkatkan meditasi diri kita. Tiap-tiap hari kita mesti buat meditasi pagi atau petang, kita mesti meningkatkan mantra, kita mesti meningkatkan lebih kesucian kita rasa, maka kita boleh
Bila kita pergi satu tempat pun kita boleh rasa alamak tempat ini tidak begitu baik sekali. Ataupun bila orang tu datang sekali kita boleh ada satu sistem kita boleh berikan kita ini baikkah tak baikkah. So kita boleh rasa sesuatu itu apabila kemurnian kita meningkatkan kemurnian kita. So ini macam GPS lah. Kalau kita meningkatkan tu GPS kita akan beritahu ini jangan buat ataupun itu jangan buat. Ataupun orang itu ni tu jauh jaga diri kita dan sebagainya. So ada sesuatu yang akan memberikan kita segala panduan. Itu sebab Bhagawan kita dapat perlindungan daripada suami. Percayalah kepada bapa, percayalah kepada suami, percayalah bahawa dia akan menjaga kita. Tapi yang penting sekali kita mesti menganggap bahawa suami ialah guru kita dan segala perbuatan kita hanya kita berdedikasi kepada suami dan sebagainya, hidup semata-mata untuk dia. Kita akan dapat satu sistem di dalam di mana kita selalu akan dilindungi dengan niat-niat yang bukan baik daripada orang lain. Okey, ya. Terima kasih. Kalau kita selalu terhubung dengan Bhagawan, maka kita seperti punya benteng sehingga tidak terpengaruh oleh influence yang kurang baik di sekitar kita. Ya. So, penyu, you know what's penyu turtle? Bahasa Indonesia pun penyu. Ya. Penyu berenang beratus-ratus kilometer daripada pantai. Dia daripada di tengah-tengah laut. Tapi tiap tahun dia akan datang balik ke sama tempat di mana dia sudah bertelur. Supaya dia menetas telur itu, maka bayi itu akan keluar. Macam mana itu penyu tahu? Di dunia ini begitu besar. Pantai berapa banyak jenis. Manakah sistem penyu? Saya tidak tahu bahawa penyu gunakan GPS ke apakah, tapi dia berenang di tengah-tengah laut di beratus-ratus kilometer, tapi dia boleh cari tempat yang sama supaya datang balik di telur itu, baru dia menetas, maka dia akan keluar. So artinya kita mesti mempunyai fikiran macam penyu. Mana-mana kita boleh berinteraksi, apa-apa yang kita boleh buat. Tetapi fikiran kita harus berada dengan suami dan mau cari macam penyu cari balik ke pantai itu yang sama. Mana-mana kita boleh buat, tapi kita mesti balik kepada ini. So kita tidak harus hilang diri kita. Ya. Wah, hebat sekali penyu ya. Penyu juga binatang yang itu paling lama usianya karena nafasnya pelan ya, Prof ya. Ya, perlahan ya. Dan selalu kita gunakan dalam Vedanta, selalu kita gunakan penyu sebagai contoh kerana penyu merupakan mempunyai 5 limb, how you say, kepala dengan 4 kaki. Dia apa kita panggil dalam bahasa Melayu? We call it bahasa Inggeris, we call it 5 limbs. 5 limbs. 5 anggota badan. Apa tu? Anggota badan. Anggota, okey. Dia ada 5 anggota badan. Tapi kalau dikejutkan ataupun ada sesuatu bahaya, 5 ini akan tarik balik. Dan dia di dalam shell dia, di dalam apa tu shell, what do you say? Shell. Kerang ya, di dalam kerangka tu dalam. Dan dia diselamatkan di situ sehinggakan bahaya itu tidak ada, maka dia akan keluar. So dalam Vedanta dia selalu gunakan ini sebagai contoh. 5 anggota badan merupakan 5 indria kita, mata dan sebagainya. So dengan indria kita hidup di dalam dunia. Tetapi kalau kita tahu bagaimana indera itu harus ditarik balik dan letak atas itu dalam meditasi, maka dengan ini kita boleh dapat lihat wawasan yang tinggi dan kita boleh berinteraksi dengan sesiapa pun tanpa bahaya. Okey. Sairam. Ya, Sairam, Rosli, silakan. Ya, menarik sekali diskusinya, Prof. Tadi ada satu poin yang terkadang saya bisa merasakan ada tadi suara hati nurani ya, suara hati nurani. Terkadang saya bertanya juga, ini keluarnya dari hati nurani saya atau pikiran saya gitu. Jadi Prof, saya mau membedakan antara
itu suara dari mungkin dari pikiran saya, bukan hati nurani saya. Terkadang memang seperti yang Prof sampaikan itu kita dengan banyak latihan, meditasi, pikiran nggak goncang banyak gitu, kita bisa mendengar hati nurani kita ini dengan lebih jernih. Tapi terkadang otak banyak ikut campur hal ini. Jadi bagaimana Prof kita bisa membedakan ini pikiran atau hati nurani kita suaranya? Dengan latihan saja. Jadi apabila kita buat latihan dengan lebih banyak lagi dan kita buat analisa dan kita buat watch your thoughts, watch your action. Bila kita di dalam mode witness, maka kita boleh lihat, oh tadi semalam tiba-tiba saya fikir sesuatu, bahawa buat sesuatu. Dan kemudian saya pergi sana, saya buat satu, nasib baik saya buat itu. Baru saya jumpa perkara itu dan saya boleh dapat jawapan dengan baik. So, siapakah yang berikan suara itu? Bukan suara daripada otak saya. Sebab saya memang tidak tahu. Tiba-tiba saya fikir macam itu dan saya ikut hati saya. Jadi, untuk dapat menjelaskan daripada whether suara Nora ini ke ataupun suara diri kita, kita harus buat analisa selepas kemudian apabila sesuatu berlaku. Buat analisis, buat kajian, buat lihat dia, wah, banyak kali kita yakin kepada suara itu. Bila sesuatu berlaku, sesuatu berfikir, maka kita buat sesuatu, tengok dia punya kesimpulan, kita tengok dia punya impact, tengok dia punya kesan, maka kita boleh dapat buat satu keputusan bahawa memang ini satu suara nurani. So dengan ini akan keluar apabila kita lebih pengalaman dan juga kita buat banyak latihan, maka ini akan menjadi lebih jelas. Satu lagi, apabila kita menambahkan Gayatri mantra, chanting, meditasi dan sebagainya menjadi lebih spiritual, keyakinan kepada suara nurani akan menjadi lebih besar. Ya benar sekali Prof. Yang saya rasakan itu memang kalau saya tahunya setelah itu, setelah saya seperti satu hari ini saya mau ke satu tempat dan tempat itu saya berjumpa dengan orang yang bisa memberikan saya answer, satu suggestion untuk supaya saya bisa menjalankan dengan baik. Itu saya sering tahunya itu belakangan gitu setelah itu. Tapi kalau waktu on the spot itu saya nggak tahu itu suara apa. Mungkin ini ada pikiran saya yang mau ke tempat itu. Tapi terakhir setelah itu saya baru bisa dapat tahu. Jadi seperti itu ya Prof ya. Ya, supaya kita itu. bisa setelah. Seperti itu. Ya. Bila satu hari bila saya dengan dua brother saya pergi ke dalam kapal terbang, kita pergi sebenarnya ke Pakistan. Dan daripada Pakistan, kita nak pergi ke Bak, satu tempat untuk beri ubat dan kemah perubatan yang di mana 30,000 orang telah tenggelam kerana akibat gempa bumi. So, saya duduk dengan kapal terbang di depan, dua kawan saudara saya duduk di belakang. So, di kapal terbang atas malam-malam kita pergi, saya ke Kuala Lumpur kepada Karachi kepada Islamabad, dan Islamabad kita naik kereta lah. So, kita sampai bila di dalam kapal terbang, suara Nur bagi tahu, cakap dengan orang ini. Dia cakap terus pada saya. Saya pun tak mau cakap sebab saya suka kepada waktu malam, tidur, buat meditasi, buat silent. I like silent. Saya bukan orang yang selalu mau cakap-cakap seperti itu. So, saya mau senyap sepi dan saya sangat suka kepada itu. Tapi suara saya cakap pada orang sebelah, cakap. So saya ambil selimut, tutupkan diri saya dan terus cuba tidur. Saya tidak mau dengar suara nurani saya. Kemudian bila kita sampai ke Karachi, dia pun transit passenger, so saya jebat tangan. Saya cakap tadi saya duduk bersama Yoya, saya tahu mana you pergi. Saya cakap kita pergi Islamabad. Dia cakap mengapa? Daripada Islamabad kita mau naik 5 jam kereta, kita boleh sampai ke Bak di mana kita nak beri ubat kepada para orang-orang di sana kerana mereka menghadapi akibat susah. Wah, baguslah you orang datang daripada Malaysia mau tolong orang kita.
You nak pergi mana? Saya cakap, dia cakap dia pun pergi Islamabad. Okeylah, terima kasih. Dan kemudian kita masuk ke kapal terbang yang sama, kita turun di Islamabad. So saya tanya kepada kawan saya itu, saudara bapa, my brother, my spiritual brother, my two brothers, youth leaders. Saya tanya dia, sudah telefon ke orang itu nak datang jemput kita? Dia cakap sudah telefon. Kan mengapa dia orang tak datang? Kita ada banyak benda tahu untuk carry, so kita mesti ada satu lori ke macam itu kita boleh bawa barang. Dia cakap, Prof, sudah salah lah. Apa pasal? Dia sebenarnya datang besok saja. Besok apa pasal? Saya bagi hari bulan salah. Sekarang kita pergi macam mana kita nak pergi? Mana kita mau pergi? Transport tak ada, ini tak ada, itu tak ada, hotel tak ada. Apa pasal you bagi dia hari bulan salah? Dia minta maaf pada saya. Saya pun tidak tahu apa yang saya buat. Tiba-tiba saya tengok orang itu, orang yang duduk sebelah saya berdiri di dekat dengan kereta dia. So saya terus pergi kepada dia. Saya jabat tangan saya. Oh, apa sudah jadi? Saya cakap orang itu pergi salah hari bulan. Dia akan hanya datang pada esok. Dia tidak akan datang sekarang. Okey, jangan takut. Dia cakap tiga-tiga masuk dalam kereta. Saya suruh orang saya ambil barang-barang you. Kita ada lori dan sebagainya. Kita akan bersama-sama bawa itu lori kepada rumah. So orang ini pun saya tidak tahu apa pasal. So kita terus pergi ke rumah dia dan saya tidak tahu siapa dia. Dia cakap tak apa, you orang mandi, you orang buat. Kemudian saya akan bawa ke Malaysian Embassy, saya akan buat semua tu. Hari ini tidur di sini, esok kita bawa truk, saya akan arrange truk semua, you pergi ke bak daripada sini. So keesokan dia bagi semua makanan, semua dia bagi. Esok dia bagi kita tinggal di rumah dia. Esok hari kita nak bersama nak tolak daripada sana ke bak, tempat yang di atas gunung. Saya tanya dia, apa pasal you tolong kita? You langsung tidak tahu kita. Kita mungkin datang kepada rumah, mungkin kita boleh buat apa. Mengapa you tolong? So dia cakap, saya tolong bukan saya mau tolong. Saya diarahkan untuk tolong you. Sebab dia pun fikir daripada suara nurani dia, bahawa dia harus tolong kita untuk hantar kita ke tempat ke bak. So artinya di dalam kapal terbang itu suara itu bagi tahu saya, tapi saya tidak mau dengar. Tapi sebenarnya orang itulah yang bantu kita di dalam perjalanan ke Pakistan dan kita bagi ubat itu. Masa saya berdiri di atas bak tempat itu, gempa bumi berlaku tahu. Saya boleh rasa itu tanah goyang dan semua bangunan sudah jatuh. Satu bangunan pun tidak ada di situ. Hanya masjid saja, satu masjid yang ada. Jadi kita tinggal di masjid untuk 3-4 hari dan kita beri ubat kepada semua orang di situ, di kawasan di situ dan kemudian 4 hari kemudian kita balik. Jadi apa yang saya ceritakan ialah kadang-kadang suara nurani itu memang mau beri kita panduan, tapi kitalah yang tak mau dengar suara macam saya. So daripada hari itu saya selalu beri perhatian kepada ini. Ya, saya bagi tahu. Ya. Untung tidak terlambat, Prof ya, masih bisa bicara. Oke. Terima kasih Pak Putus Mitra, Bro Usli, terima kasih banyak. Wah, ya ini sudah jam 9.30 waktu Bali. Saya cepat sekali ya, Prof ya? Hari ini cepat sekali. So jadi saya mau juga sekali lagi minta pada hari yang 5 hari bulan Mei yang nanti, tolong bawa keluarga bersama-sama kerana dengar perayaan, dengar semua daripada semua sekali. Dan ini I pun tidak tahu apa orang akan buat, tetapi buatlah sesuatu yang boleh sentuh keluarga kita masing-masing dan mereka juga mesti mungkin cuba dapat lihat ke transformasi kita. Mungkin anak-anak kita boleh datang, bapak saya sekarang banyak sabar, biarlah anak itu cakap. Mungkin isteri itu akan cakap, sekarang suami saya lebih sayang pada saya dan sebagainya. Mungkin lebih baik mereka memberikan bukti bahwa transformasi memang sudah berlaku. Oke, iya Prof, kita buat sesuatu tapi ya, secret. Oke. Ya. Terima kasih banyak Prof. Suresh. Ada satu hal yang ingin saya sampaikan. Minggu depan kita di Bali merayakan Galungan. Umat Hindu di Indonesia merayakan Galungan. Just like Dasara, Prof. Oh, Dasara. On Wednesday. Yeah, just like that.
Wednesday, namanya Hari Raya Galungan. Apakah mungkin kita pindah hari? Bagaimana Bapak Ibu semuanya boleh berkomentar? Apakah saya Rama minggu depan yang bertepatan dengan Galungan kita pindah ke hari lain? Bila kita pindah, apakah Profesor Suresh ada waktu di hari lain? Ya, kita boleh buat pada hari Kamis mungkin. Ya, kalau hari Kamis, bagaimana Bapak Ibu, setuju dipindah ataukah tetap Rabu atau Kamis? Silakan berikan komentarnya di chat box atau raise hand. Kalau Kamis Atau- biasanya ada bajan online, Bajan ya. Jumat Kamis gimana? bajan online? Oke. Kalau saya Hari- sih nggak apa-apa tetap Galungan. Kalau malam hari harusnya udah nggak ini ya. Nggak tahu sih yang lain. Ya, kalau saya juga nggak apa-apa Galungan karena sudah selesai sembahyang di jam 7 udah selesai. Tapi Kalau teman-teman yang saya lain, juga setuju, tetap Galungan, tidak masalah. oke, tetap di hari. Rama. Ya, terima kasih. Iya, Bapak Ibu Rabu. yang lain boleh berikan pendapatnya? Mungkin bagus juga kalau toh di hari Galungan dengan penekanan topik ya, karena itu kan sekaligus kita juga memaknai Hari Raya Galungan ya, disesuaikan dengan topik yang ada, disesuaikan dengan spirit daripada Galungan. Bagus sekali. Mungkin Oke. Kadek bisa di brief nanti Prof. Suresh, sehingga ada penajaman, sehingga sekaliguslah kita merayakan dengan melalui pola Saya Rama. Oke. Oh, ini teman-teman tetap pilih Rabu, Prof. Yang memberikan pendapat tetap pilih Boleh. Rabu. Boleh. Dan nanti minta kepada Prof. Suresh juga memberikan topiknya related to seperti Dasara lah. Saya tak dengar, saya tidak. Galungan Dasara macam mana? How is it in Nggak seperti itu sih, Prof. Cuman kita biasanya menyebut sebagai kemenangan antara kebaikan melawan kejahatan. Okay. Kalau di desa saya, tidak semua desa juga merayakannya, tapi kalau di desa saya, we are lighting the lamp also in the evening kayak gitu. Jadi kalau kita mencari persamaannya mungkin nggak persis sama. Apa dalam bahasa Inggris Galungan apa ada nama? Dalam bahasa Nggak ada Prof spesial in Indonesia. Just like Silent Day Nyepi itu cuma ada di Indonesia juga, Prof. Cuma ada di Bali. Ya, okey lah, tak apa. Ya. Mungkin apa yang kita boleh buat, kalau para bakta boleh senaraikan SOP, Standard Operating Procedure untuk Galungan, apa yang kita buat? Okey, kita nyalakan lampu, kita buat ini, kita mungkin sedia makanan, ataupun kita pergi kuil, ataupun apakah cara bagaimana you merayakan ini? Kalau boleh senaraikan itu atau cakap, maka kita boleh dapat lihat erti dan makna tentang apa yang kita buat. Itu lebih baik. Supaya hari itu, kerana segala apa yang kita buat pada segala festival ada berkaitan dengan Atma. Saya kira Bro Eka sebagai Kornas, mudah-mudahan selepas ini bisa memberikan penjelasan sekilas tentang Hari Galungan, sehingga beliau akan mengadaptasikan materinya dengan ini, dan kita mendapatkan sesuatu yang berkah yang luar biasa di hari yang istimewa itu. Saya Rama. Oke, saya Rama. Oh iya. Terima kasih. Ini Pak Mades. Actually, that this as Sister Sumarini already mentioned that on Galungan that we celebrate Adharma. The Dharma is win. Dharma is win. So actually, when we can control our sen and then can control our mind, and then on Galungan we celebrate that we already win the battle, the war, yes, Yeah. Okay. Something like that. Win the race. Pak Mades pasti bilang itu namanya seperti Wijaya Dasami. Okey, tak apa, tidak apa. Kita ayalah Wijaya Dasmi, yes, hari Dasara, end of Dasara Wijaya Dasmi. Okey. Hari kemenangan Dharma. Ya, hari kemenangan Dharma atas Adharma. Ya, something like. Tapi different part, different village celebrate with different way. In the same time. Ya. Desa saya sama desa suami saya beda. Tapi jadi kita nanti kita mungkin WA sedikit lah Prof. Suresh di itu. Boleh. Ya, nanti kita info.
Oke, terima kasih Thank you. banyak Prof. Suresh. Terima Thank you. kasih banyak Bapak Ibu semuanya. Luar biasa ya. Kita tidak terasa waktu begitu cepat berlalu dan kita harus akhiri sesi Sairama ke-49 malam ini. Kita Baik, panjatkan makasih. syukur hadirat kawan. Kita tutup dengan hening sejenak dan doa samasta loka sukino bhavantu. Om samasta loka sukino Bhavantu. samasta loka sukino bhavantu. Samasta loka Sukino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. Sairam. Sairam. Terima kasih Prof. Suresh. Terima kasih Sairam. Terima kasih Prof. Terima kasih Prof. Suresh. Terima kasih. Sairam. Baik. Sairam. Terima kasih Bapak Ibu semuanya. Sairam. Salam sehat. Ya. Ya, izin mute ya. Ya. Sairam. Sairam. Ya. Om Sri Sairam, para bata terkasih, seperti biasa, kesempatan pada malam hari yang berbahagia ini, kita juga menyembarkan diri untuk berdoa ke hadapan Sadguru kita Begawan Sri Satyasya Baba untuk kesejahteraan semua makhluk hidup. Terutama kita berdoa untuk saudara-saudara kita yang masih tertimpa virus corona, beberapa di antara kita juga, dan juga belakangan ini kita lihat di Indonesia, terutama di NTT ya, kita ada bencana alam topan seperti itu. Mari kita mendoakan semoga semuanya diberkati oleh Begawan dengan kedamaian dan kesejahteraan untuk semua makhluk. Untuk itu mari kita kirim cahaya untuk saudara-saudara kita yang tertimpa bencana dan yang berjuang untuk melawan corona. Mari Om Karam 3 kali, lalu kita tutup dengan Santi dan berikan cahaya untuk mereka. Sairam. Shanti, Shanti, Shanti.